Awe tardi, hunto cu nos muchanan, nos futuro generacionnan, pero tambe e representantenan di mas importante cu ta haci posibel cu Aruba lo por ta parti diariamente di locual cu ta desaroyonan di locual cu ta Copa Mundial. Nos ta sumamente contento y honra pa ta parti di e inicio aki. Un momento cu mi ta kere di celebracion, tur hende anticipando, anima, wardando pa e momento yega, pero tambe un momento hopi inspirativo pa futuro generacionnan y nos muchanan cu ta na e momento aki na Aruba ta participe den locual cu ta e deporte aki, pero tambe cu tin ambicionnan grandi. Aruba tin talento. Aruba na e momento aki ta para tambe man den man cu locual cu ta nos hermana isla Corsou cu a logra yega, mi ta kere ya, den un logro cu bo no por a ni pensa y soña algun aña atras, y esaki ta algo cu tin cu inspira nos den momento aki como comunidad. Manera nos ta bisa, deporte ta algo firme y structural cu nos mester inculca den e desaroyo di nos pais. E ta ofrece hopi mas cu e parti actividad deportivo, pero tambe e ta yuda nos crea miho ciudadano, ta duna miho formacion na nos muchanan, e habilidad, e talento, sa pa traha den team, kico ta nifica tin meta y deseonan y soñonan grandi. Y manera cu mi ta bisa semper, muchanan aki, talento boso tin, keda kere den boso mes, soñonan mester keda biba, y na final di dia, un placer y honor, hunto cu locual cu ta AVB, Tele Aruba y tur esnan cu ta haci posibel pa Aruba den momento aki desde ya caba un par di dia mas falta pa nos ta parti completo di e trayecto di Copa Mundial pa e aña aki 2026 cerca di cas nos tin nan mes. Mi ta ya tuma e tempo aki di biaha tambe pa desea na tur e fansnan mas cu claro hopi exito cu cada un di boso ekipo, pero di curason mi ta kier nos curason ta hopi cerca e mundial aki cu locual cu ta nos hermana isla Corsou. Hopi exito tambe y di mi parti na minister tambe Heyndorn, na minister Pisas y tur mi coleganan di Corsou cu nos ta den asina contacto estrecho cu nan. Hopi exito y Aruba ta para firme cu boso y mas cu claro laga nos celebra e momento aki, e momento di mas grandi di futbol rond di mundo. Pa mi cu honor y placer ta forma parti di e tardi aki. Nos ta carga FIFA World Cup 2026. Ta cuminsando dia 11 di juni, un periodo largo, un periodo cu ta trece comunidad hunto. Cada un di nos por tin nos team favorito, pero futbol ta trece e pueblo hunto. Y cu sumo placer, den presencia di nos partner na AVB y como minister di Deporte, nos ta anuncia cu nos ta cla pa e bala cuminsa lora dia 11 di juni y nos ta invita tur hende naturalmente pa sintonisa Telearuba na canal 23. Nos tin cu menciona esey, lo ta na canal 23, pero tambe lo ta disponibel riba nos app y riba nos website. Dus no tin excusa pa no wak Telearuba durante e periodo largo aki di futbol. Manera Carmichael menciona, ta hopi cos ta pa sucede pa prome biaha e biaha aki, e mundial aki 2026. Hopi mas wega, 104 den lugar di 64, 48 pais, tres pais ta host e mundial aki hunto y naturalmente mi tambe ta uni mi mes na felicita nos hermana isla Corsou cu a clasifica y lo ta parti di e mundial aki. Tambe nos lo tin cu anuncia tambe cu dia 6 tin e wega amistoso entre Aruba y Corsou tumando lugar na Corsou. Aki rato kisas Aldrin por menciona seleccion, preparacion di seleccion, pero Telearuba lo ta carga esaki tambe riba Canal 23 pa pueblo di Aruba por disfruta di esey. Dus cu e bisando esey, den momento aki nos ke entrega minister e bala oficial triunda di FIFA 2026. Sigur cu lo haya un bon lugar cerca minister y e ta inicio di e weganan. Minister, mi kier entrega e bala. Masha masha danki. Anto e ora e ta haya un bon lugar cerca minister. Sigur sigur. Laga mi tuma e oportunidad pa gradici y felicita e team completo di Telearuba cu mi ta kere aña tras aña ta demostra mas profesionalismo y tambe alabes dedicacion na haci posibel cu Aruba por tin e oportunidad pa sigui di cerca tur e desaroyonan aki, specialmente den e temporada nos dilanti. Y mas cu claro, alabes mi ta añadi tambe na un recordatorio na Aruba pa realisa nos mes con grandi futbol ta pa nos. nos isla na e momento aki tambe, incluso e colaboracion cu nos tin hunto cu FIFA andando, inversion grandi cu ta tumando luga y cu lo sigui tuma luga den añanan venidero. Nos gradicimento inmenso y sigur na AVB tambe, pa tur e inversion di nan tempo, dedicacion y Telearuba un bes mas, danki pa e super bon trabou cu boso ta haci diariamente, pero pa haci posibel tambe cu Aruba por ta conecta cu mundo di forma aki. Asina aki tambe Telearuba ta duna inicio na Mundial 2026. Pa mi recorda bo cu tur cos, tur caminda, tur momento lo bo mira y goza di Mundial di Futbol 2026. Pasobra, Mama Wak, ta atraves di Telearuba. Feliz tardi.